Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi kiăng pơdah kơđi kơ tơlơi ƀing phung roh mă bruă asâo Yuan anai lĕ hăng tơlơi ñu mưč mač. Tui ră anai ih ƀuh laih kơ tơlơi king kuê. Tơ ñu anai lĕ ya danh rup Facebook laih dơ̆ng rup Y Quynh Ƀuôn Dap gơ̆. Yua anŭn ñu lĕ kơ abih bang bruă ñu lĕ ñu yơh trong sạch, ñu yơh mơnuih hiam klă, ñu yơh hmâo tơlơi dưi Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua hơget lĕ abih bang bruă ñu ngă ñu ƀu pơdah ôh rup Yuan iâu người thật việc thật lĕ. Tui mơsĕ mơi anai. Tơdah ñu kiăng hiăp hăng mơi, ñu pơdah rup laih anăn plơi. Anŭn kah ră thâo sa čô mơnuih mă bruă tơpă. Anai hyu tơm mơ̆ rup arăng ih ƀuh mơ̆, ñu mưč tui ñu lĕ kâo anai abih bang bruă ñu kăn thâo hluh lĕ kâo čih. Đảng Cộng sản Việt Nam lo lắng. Laih dơ̆ng Việt Nam sẽ đi về đâu? Yua anŭn ñu lĕ hiư̆m pă kâo ƀu thâo hluh ôh, ñu lĕ Thuan Siu čih, ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Đến giờ lại đến về đâu ñu lĕ. Tôi không hiểu. Ñu iâu nó đang định nói gì. Vì đâu là đi gì. Ih ƀuh yơh, ñu čih. Dốt rồi còn muốn phơi bày cái dốt nát của mình cho thế giới biết, cho thế giới xem. Anŭn tơlơi ñu mưč mač kơ mơi hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh, abih bang bruă sơkơi anai lĕ anai ñu, amĭ ama ñu ƀu hmâo brơi ñu hrăm, ƀu hmâo brơi ñu huă asơi ƀơ̆ng añăm klă ôh. Yua anŭn sơkơi anai lĕ ñu mă bruă asâo Yuan. Ñu kơnơ̆ng dăp rup arăng, laih dơ̆ng hăng pơdah yŭ ñik ñak arăng pô đôč tui king kuê anai. Nick ñu anai sui laih, mơi thâo công an. Ñu ngă anai kah yua gač rup mơi anŭn mơi brơi ih lăng rup, ñu gač kâo anai. Yua dah, yua anŭn. Cộng sản ñu iâu. Cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu čih, kâo čih anai lĕ ñu lĕ, kâo čih ƀu djơ̆ ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơtô ƀu thâo ôh. Yua năng kâo čih, kâo pơtô ƀu thâo djơ̆. Pơ ñu mơnuih rơgơi yua hơget lĕ. Ñu ƀu ngă ôh lĕ. Yua anŭn mơi mă ƀing pơtô kơ mơi anai yơh, tui blah pơ ƀing rơgơi lăng lăn anŭn jơngă kơ ană ƀuôn sang ta pô. Yua tui ñu lĕ hăng pơ̆ng hiư̆m pă ñu lĕ chống phá Đảng nhà nước. Ră anai lĕ chống phá, chính tơ ñu yơh chống phá Đảng nhà nước, lĕ sĭ lŏn ala ƀuôn sang plơi pla tơpơngư ta pô. Yua anŭn tơlơi ñu gač anai lĕ ñu hil kơ mơi thâo nao ngă ôh. Kâo thâo biă, tơlơi Yuan ñu kâo thâo mơ̆ hiăp biă. Pơ ñu thâo mơ̆ tơlơi Jrai, tơlơi Đê, tơlơi Bahnar ñu thâo mơ̆, ñu ƀu thâo. Mluk pơmă sơkơi king kuê anai. Kơnơ̆ng ñu tip mơ̆ng mŭt mơ̆ng eng đah bơnai đôč ñu tơlơi hơdip tơ ñu anai, king kuê anai. Ih lăng yơh, abih bang bruă kơ ñu ngă, ñu khĭn mơ̆ pơdah rup ñu pô, ñu ƀu khĭn yua hơget lĕ, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh ngă asâo arăng, tơdah ñu pơdah rup ñu lĕ ñu huĭ ñu djai. Anŭn yơh dêh. Laih dơ̆ng anai sa pŏk anai. Laih păt lŏn anai pơ anai dơ̆ng. Anai dơ̆ng lĕ, anai hmâo mơ̆ ñu lĕ. Thuan Siu. Đây là Thuan Siu đã vượt biên, đang tị nạn ở Thái Lan. Trình độ viết chữ còn sai chính tả. Tuy nhiên, mơ mộng làm biên tập viên ñu lĕ. Đi tuyên truyền chống phá cái nơi mà mình sinh ra và lớn lên. Anai lĕ chống phá anai. Chính Đảng Cộng sản tơ ñu anai sơkơi king kuê tăm yơh chống phá. Tơlơi pơdjai pơrai kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn ñu lĕ ñu čih mưč tơ anai ñu gač rup kâo anai ƀơi yơh. Tây Nguyên nguy cấp hôm nay. Anŭn ñu lĕ kâo čih Tây Nguyên nguy cấp anai hơget nguy cấp. Ñu thâo ƀuh ôh, ƀing asâo ñu nao kiă kriê ƀing ñu anai, ƀơi rup anai. Ñu tač tơmă rup sơkơi anai. Anai, ƀơi yơh. Yua anŭn tui mơi ƀuh, tui mơi thâo abih bang bruă mơi mă bruă pơdah. Ƀu djơ̆ mơi mă kơ bruă kơ rơgơi ôh. Tơm ƀing rơgơi ih thâo yơh. Tơm ƀing rơgơi ñu lĕ rơgơi đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai lớp 1, lớp 2, ngă công an, an ninh. Ƀu hmâo sang hră ôh, akŏ dlô lĕ thâo hmâo dlô ôh akŏ ñu. Amĭ ama ñu čem đưm dih ƀu hmâo ƀơ̆ng hla plôm ôh, tơdah ƀơ̆ng hla plôm hmâo tơlơi rơgơi mĕt wa. Anai ñu ƀơ̆ng kha kơyâo. Tơ ñu anŭn ƀơ̆ng čuah. Akŏ dlô ƀing king kuê anai. Lu mơnuih kăp ñu dơ̆ng mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh ră anai anŭn mơi jing rơngot mơ̆n pap, yua hơget mơi pap tơ ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip tơ ñu, ană ƀiă hiư̆m pă lĕ. Sa dua kâo mưč kơ ñu lĕ ñu ƀu khĭn ngă bruă ôh anai yua hơget ñu mă rup arăng. Tơdah ñu khĭn ñu dưm rup ñu, tui mơsĕ mơi, người thật việc thật. Dah yơh hiăp trực tiếp mơsĕ mơi. Tui kâo pô, dah kơnh dah ki kâo kiăng glaĭ Việt Nam tui hloi kâo mơ̆ huĭ. Yua kơ kâo mơ̆ huĭ lĕ, kâo thâo kâo pô. Bruă mơi mă hăng tơlơi pă. Mơi ƀu hmâo xâm lược xâm lăng ôh. Kâo lĕ jing mơnuih, lu ayŏng adơi ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh tơlơi ruă ruê anai lĕ ñu mưč mač ñu ñik ră anai lĕ. Lu mơta kơ tơlơi ñu ñik tui ñu lĕ anai lĕ mưč ƀu thâo hră, čih sai čin ta, čin ta. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ngă bruă ƀu djơ̆ ôh. Đĭ ƀlŏr. Samơ̆ tơlơi đĭ ƀlŏr anai yơh, abih bang bruă mơ̆ng anŭn wơ̆t tơ ñu pô. Ƀlŏr kơ ñu pô. Tăp năng ƀing ñu lĕ bơnai ñu pô ñu sĭ mơ̆n mĕt wa. Ka ƀơi lĕ ană ñu bơnai ñu pô ñu sĭ mơ̆n. Amĭ ama ñu, ñu tŏk ƀơ̆ng mơ̆n. Ƀing king kuê anai. Yua anŭn ƀing ñu asâo, asâo tơlơi. Asâo ƀing asâo lĕ. Dah asâo anŭn plai dah djai arăng čuh ƀơ̆ng. Hmâo yă biă. Hơkĭ hmâo 100, 200. Ƀing ñu anŭn kơnơ̆ng ƀu hmâo nua sa mơta tơgơ̆t ôh. Pơjeh ƀing ñu anai. Amĭ ama ñu đưm đă ră hlâo ƀă lĕ tơ ñu anai ñu hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ ană Jrai ôh tơ ñu anai. Pơjeh anai ñu amĭ ama ñu tuñ ƀăng čư̆, ƀôdah tuñ ƀăng ia arăng blah. Rơnŭk thŭn 75 tih thơ. Pơjeh Trung Quốc tơ ñu anai. Tui king kuê anai mĕt wa. Tăp năng amĭ ñu đih hăng Trung Quốc hăng anai ñu. Anŭn anai hmâo tơ ñu anai, yua ñu Trung Quốc. Trung Quốc lĕ ƀing Yuan. Pơjeh Yuan. Anŭn anai hmâo kơ ñu anai. Hmâo tơ ñu anai kŏ tlô ñu tơ hmâo ta. King kuê anai. Kŏ ñu sa hŏng đôč dah ñu hmâo lŏn, ñu hmâo tơlơi pơmĭn biă kŏ ñu. Ñu hmâo ia, ñu hmâo tơlơi pơmĭn biă anai tơlang soh jing. Kŏ tlô king kuê anai. Yua anŭn ñu hiư̆m mưč ayŏng adơi ta, ñik ñak ană tring ƀôn sang ta mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi mơdah tơlơi yet lĕ tơ ih ƀuh laih. Tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng kơ tơlơi lĕ kâo anai mơ̆n. Trình độ anai, viết chữ còn sai. Djơ̆ yơh. Hơget kâo kiăng viết djơ̆. Kâo tŭm anŭn kâo dưi laih king kuê ah. Bơ ih thâo mơ̆ hă čih tơlơi Jrai hă. Ƀing ŏng anŭn kơnơ̆ng thâo ŏng ngă, thâo ƀlŏr ŏng pô, pơdjai ŏng pô. Bơnai ŏng pô ŏng sĭ mơ̆n, boh ŏng pô ŏng sĭ mơ̆n, king kuê ah. Anŭn kâo mơ̆ mơdah brơi ŏng ƀuh anai, ŏng lăng, ŏng lăng trực tiếp ih Facebook kâo. Kâo wơ̆t đĭ gah YouTube, wơ̆t đĭ Facebook mơi kiăng tơ ŏng ƀuh. Tŭm kơ đảng cộng sản mă bruă ŏng lăng yơh. Mơi pơdah grăp mơi mơ̆ pơdơi ôh. Mơi ngă bruă anai lĕ abih bang bruă ƀu djơ̆ kiăng prăk ôh. Yua hơget lĕ. Mơi dŏ grăp brơi mông dŏ ƀơi màn hình anai. Sem lăng tơlơi hơdip tơ ih. Abih bang ană ƀôn sang ta, ƀing arăng ngă, ƀing gih ngă sat ană ƀôn sang mơi pla, plơi pla kơ mơi. Khă dah tui thâo răm brơi blem tơ gih mă mơi tơ mơ̆n. Mơi ƀu ngă yua hơget lĕ. Gih mă asơi mơ̆ kơ čem. Tơdah ƀing ih, ƀing gih pơdjai kơ mơi hiư̆m pă. Ăt dŏ tơdơi gih pơdjai mơ̆n. Gih pơdjai mơi hlâo, tơdơi gih pơdjai mơ̆n pă lĕ gih nao. Yua dah mơi hơdip ră anai, yua mơi hŏk mơak, mơi jing phŭn pô lŏn. Mơi mơ̆ huĭ ôh tơpul ƀing ih anai mă bruă asâo Yuan anai mơ̆ huĭ ôh. Yua hơget lĕ, mơi thâo tơdơi pă ƀing ih či nao. Ih mơ̆ ih ƀing gih anai gih lĕ djai. Ană ih čô ih tơdơi hiư̆m pă. Ñu hmâo bruă mơ̆n. Mông anŭn yơh arăng brơi tơ ih. Ană ih ƀu brơi arăng dơ̆ tơlang ih rơčuh. Ƀing rŏh asâo Yuan, tăp năng arăng brơi anŭn anai dơr, anai dlăm pran hrăm, hrăm rup Nguyễn Phú Trọng dih. Rup ông Tô Lâm dih, dih ñu djai lah. Tăp năng arăng ngă ƀot kơ bia anai Trung Quốc ƀơ̆ng. Yua tơ gih pơjeh, ƀing gih anai lĕ, pơjeh mơ̆ Trung Quốc. Ƀu hmâo tlô, hmâo tơlơi pơmĭn ôh pơjeh Yuan. Yuan pă Yuan, Yuan lĕ phŭn khai Trung Quốc. Ñu iâu Việt Cộng anŭn mơ̆ng Trung Quốc tơ ñu. Hơdip hăng tơlơi hơdip ƀlŏr, hơdip plư đôč. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ tui tơ gih thâo anai ih prăp mĕt yơh. Ƀing ih dah dưi hiăp hăng kâo Facebook kâo hmâo, số điện thoại kâo hmâo, ih kết bạn hăng kâo hiăp hăng kâo yơh. Yua anŭn mơi hiăp mơi hŏk mơak biă mă mơi ƀuh tơ gih bình luận. Mơi kiăng tơ ih bình luận lu tơ mă rup mơi lu ih đăng đĭ kơ kač thoải mái yơh. Rup mơi ƀu ngă ôh. Mơi ƀu kiăng rup, kač rup ƀing ih ôh. Mơi mă rup ih kač mơi mơi kiăng. Mơi kiăng rŏ ruai đĭ hăng thâo brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi hiam, tơlơi klă. Pô hlơi mă bruă ƀu djơ̆, pô hlơi ƀu djơ̆. Hơnai Đảng Cộng sản hơnai mất chất laih. Người dân mất lòng tin với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai. Brơi tơ ŏng thâo, ŏng lăng yơh, abih bang bruă ŏng ngă. Laih dơ̆ng ŏng dŏ pơ dih tŭ dih hơnai ŏng ƀơ̆ng prăk mơ̆n. Ŏng ƀơ̆ng prăk mơguah tlam ŏng hơdip mơ̆n. Bơ mơi hmâo ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang ƀơ̆ng prăk pơ dih kơnuk kơna cộng sản, samơ̆ mơi dưi hơdip mơguah tlam mơ̆n. Tam sĕ sĕ luč. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi hăng ană ƀôn sang tui ĕp tơlơi geh găl, kiăng djru kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai. Bơ ƀing gih hmâo tơlơi rơngai mă bruă kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam gih hmâo prăk anai, hmâo bơnai lu anai, hmâo sun ngăn lu anai gih ƀơ̆ng ană ƀôn sang čơrơi tơi. Ƀing ih sơtuh nua kơ lĕ tŭm ană biă ih tla kơ lĕ tŭm tơ ih ƀơ̆ng dram gơnam kơ ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆n pă. Mơi dŏ mơi hmâo huĭ sa mơta lơ̆k kơt ôh. Tơdah gih sŏng gih hiăp yơh hăng mơi. Yua kơ kâo iâu dŭm rup công an anai, kâo iâu tơ ñu ñu mă mă hăng kâo. Kơnơ̆ng nhắn tin, nhắn tin, ñu hiăp mă kâo ƀu mă. Yua kơ lĕ ñu ƀu khĭn hiăp ôh hăng mơi. Ñu huĭ mơi mă hiăp ñu, mă rup ñu, pơdah tơ yơh thâo. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang rơkâo tơ ih hơ̆k mơak, sem lăng kơ mơi pơhiăp hăng kơnuk kơna đảng cộng sản ƀing phung roh Yuan, asâo Yuan anŭn lĕ. Tui kinh quê anŭn lĕ, lu ƀing găp ñu pơkŏn dơ̆ng, samơ̆ kâo thâo kơ ñu anai. Brơi tơ ih kiăt rup mơi lu biă. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi či mă pơdah mơsĕ anai mơ̆n. Bơni abih bang.